Bhagawan Gautam Buddhana karigidamagta yum thadokduna umangda lainingduna aran khubam phangkeba kanage mafumda pendaba kanabu aruribano mahakna konungi nungaibabu thadokduna chatkeba gyan tade khangde karimata nongma nupi ama mahake awaba polum mama puraduna mapuroibana mahakpo mirai bire haiduna Bhagavan Gautam Buddha की मनाक लाक्तुना वक़्त लरे हे प्रभु आइगे अवाब से अमुक्त खंबी उन्हें आइगे पुरोय बना आई बुमिराई बीरे आई बुथौसा बीरे अतोपन भी कोई गुन लैरे वहाँ के मोबाइल फोन सेना बदा अहिंग अमत नुंखी नुंगाई न तुंद्रे ने प्रभु करीनो उपाय अमत दी तौबी उन्हें पुंथोक पहाय बदने प्रभु करीनो हाय रबदा युम कौबदा पानिंग्रे करीनुंगे अइबु युम पांजरकपनो हाइबदु यौरेने प्रभु नुपा हाइब नुपा से हु तरेत मुखारेने प्रभु गौतम बुद्धना नोकफेट तवरदुना हायरे ए ngaiko devi saukinu tap thakoni nangbo aigi wari ase hana mukta takho nupi aduna he loksing gyan ge tungna pham oiba takpiyune karamba loksing gyan ge wari no nongma nupi adugi mapuroiba aduna karigumba khara koi thiraba matungda che ama loktokna yamna munna thawayawna paribado mahakki nupina uraga haira e karino tamo adumna paviri badubu karino era aikoi gi lohongbagi certificate aduni adudi karigino tamo hujikta o aikoi ni lohongkhibagi certificate ki expiry date to khangning yengmagi wanida mahakki nupi ado khangsaw sawki wari taram leba nupi aduna karino bhagavan nupabu support tawbuan wari adu libiraki basibo karino da Bhagavan Gautam Buddhana ngai khodevi tapthakho wari amagata kho masisina nongma atopa numit amagi wari ni mapuroi baduna thabak hanjilako matamda mahakki nupi aduna firol yomsinduna leirambado oki karigino nahanga firon yomsin lebadubo hairakpada nupi aduna ai imagi manakta saluge madugi matungge nupa adusu mahakki firol ado yomsinduna loisilaklammi maduda nupi aduna mo hanglaki tamo nahakna mo kadai de saluge hairi no firol yomsilidubo hairakpada nupa aduna aisu aigi imagi manakta saluge madamaduda nupi aduna karino da tamo aisu aigi imagi manakta satkro tamosu tamogi imagi manakta satkro angang singsina kamdauba yamna fare madugi damak karima tawaru ganu mapuroi baduna hairakpani nangsu namagi manakta salo aisu imagi manakta salage aduga angang singsisu makoigi mamagi manakta soidana satsaragani natte satpam thoktrane satsarani da maraina mamagi manakta loina satsarani madamaduda wari taram levi nupi aduna khangsaw sawna hera karino prabhu nupabu support tawba manba wari ngakta kari wari no he devi nangna nupa oibi singbu hu taret makhare haibado Gautam Buddha aihak sunupani aigi thamoi dasu masin tumbata amana pit pit thinbaga chap manai ne devi kari wata khondano da Bhagavan aigi puroibana aibu pamnaba nungsinanaba upay amata pibiyu gyal amata pibiyu haina lakcharaga devi wa haige monataw nangi nasiladuna kirawa masagum pepa tawbaduna nangi na puroibana nang biyaningabani pungkun marigi manungda pungkun taretti nang matam suppada isaw lang duna talay pressure cooker gum kam duna talay ne devi ay na sinangonda barana mabora mapirage masigi pambay na nangi na puroibana nangbo nung siwa pambiwa oirasano nasin na daw nga sidagi pepa kandaba oijaro bor piyabani